A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix hoqc taux deix hnangv haaix nor zoux haih bun fu'jueiv zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo mienh nor oix duqv gorngv nyei oc, weic zuqc mbuo mienh mv nangc gorngv. Liuz mbuo zoux sic mbuo yaac nyei mv zoux bun fu'jueiv hiuv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo zoux sic daaih ndongc haaix mbuo yaac oix zoux daaih bun ninh beqv deix, ngaengc deix, nzauh heix daaih mienh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac za'gengh zien nor, fu'jueiv qiemx zuqc mbuo hnamv, liuz yaac za'gengh oix mbuo hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo oix benx dongh wuov mbuo hnamv wuov laanh mienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv an paaix. An paaix naaic jangx mbuo gorngv paaiv fai orn fai liuc leiz haaix nyungc jauv, zorqv zoux sung mingh. Mbuo Mienh gorngv naaiv haaix jangx benx ndau waac, benx hoc-dauh fai benx mbaih nzaangc mbaih waac nyei jauv, zoux dangh bun ninh longx mingh oc, mbaih dangh wuov nyungc wuov. Naaiv se mbuo beiv nyei waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo mienh loz-hnoi dongh sienx mienh nyei ziangh hoc, leiz Tin-Hungh gorngv, dorngx hnangv yiem loz yaac se siou zuqc. Laaix zuqc mbuo hngongx zinh ndaangc yiem mbong siec ninh siec fuix, weic meih kungx sienx zeiv mueiz nziex laaix haih cuix buoz zorqv mv bei. Yungh maaih dungz jai yaac zorqv daaih daaih an buoz zaangc. Naaiv zouv mingh zinh hnangv zinh nyaanh zaux njang meih maaih eix leiz. Zinh ndaangc yiem mbong hnyangx jomc taux dongh fiev maaih zongc zeiv, mv baac tengx maiv duqv meih yietc zeiv fiev maiv haih sux. Wuov zanc mbuo hngongx haic, maiv hiuv aengx maaih haaix dauh daaih tengx mbuo duqv longx. Laengz zingh Yesu, ninh njiec yiem mienh mbu'ndongx, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, zorc jauv koiv dongh daaih jiu jienv mbuo. Ziouv ceix nyei lingc bun cing ninh zien fiou zungv, ninh hnamv zuiz-mienh yietc zungv ceix Ziouv Tin-Hungh. mbu'ndongx. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, zorc jauv koiv-tong daaih jiu jienv mbuo. Ziouv ceix nyei lingc bun cing ninh zien fiou sung. Ninh hnamv zuiz-mienh yietc zungv ceng Ziouv Tin-Hungh faaux maaih norm mbuox. Benx nzoih sin hnyouv fungx maengc bun Ziouv ninh gengh beu mbuox. Koi mangc Matv^taai da'juov ninh tengx zorc mbuo ziex nyungc nyei baengc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc. Fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh hnamv ninh mbuo, liuz ninh mbuo yaac oix benx mbuo domh mienh hnamv jiex wuov dauh. Mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun fu'jueiv zieqv duqv gorngv mbuo ndongc haaix nyei hnamv ninh mbuo? Mbuo mv zuqc zuov taux mbuo daic mingh, ninh mbuo cingx daaih hiuv. Yaac mv zuqc zuov taux gorngv mbuo butv baengc haih dongz nyei ziangh hoc, fai aeqv, zuov taux ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv, ninh mbuo cingx daaih mengh baeqc gorngv domh mienh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Mbuo bangc ninh mbuo faix, bangc ninh mbuo lunx, ninh mbuo caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh hnamv haic ninh mbuo. Mv zeiz zoux daaih bun ninh mbuo buatc gorngv mbuo nzorng ninh mbuo, mbuo haih youx haic ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo taux fatv, mv oix bun ninh mbuo daaih la'nyauv. Mbuo mienh nor nzengc-nzengc camv, mbuo jienh gorngv, ndongc haaix hnamv yaac mv dungx zoux bun fu'jueiv buatc mbuo nyei hnyouv. Nzauh heix dangh fu'jueiv duqv saaix, a'hneiv haic, liuz aeqv, ziang naaic zoux mv ziangh horngh. Mv baac mienh muoz-doic aac, za'gengh zien nor, mbuo zuqc zoux bun fu'jueiv zieqv duqv, zoux bun fu'jueiv buatc gorngv mbuo za'gengh hnamv haic ninh mbuo. Mbuo mienh naaic, mbuo hiuv duqv mienh hnamv mbuo nor, mbuo oix zoux ziangh horngh. Mbuo oix zoux bun hnamv mbuo wuov laanh mienh a'hneiv, zoux bun hnamv mbuo wuov laanh mienh mv zuqc laaix mbuo nzauh. Mv zeiz gorngv hiuv duqv mienh hnamv mbuo, mbuo ziouc duqv saaix la'guaih zoux mv benx nyei sic. Se gorngv fu'jueiv zoux mv benx nyei sic naaic bun cing gorngv ninh mv hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv ninh. Se gorngv haaix dauh hnamv mbuo, mbuo gengh oix hietv hnyouv taux wuov dauh. Mbuo yaac oix zoux nyungc-nyungc dongh waac zoux bun laanh mienh mv zuqc laaix mbuo nzauh, mv laaix mbuo guaax hnyouv, mv laaix mbuo oix zuqc nyiemv. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun fu'jueiv hiuv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo? Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh hnamv ninh mbuo, naaiv zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv haiz a'hneiv, maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv haiz maaih Ziouv, mv zuqc nzauh, haaix jangx maaih domh mienh zanc-zanc hnamv ninh mbuo. Mbuo mv dungx hnamv fu'jueiv daaih, mv baac fu'jueiv zungv siangx mangc mv cuotv, zieqv mv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo za'gengh oix zuqc zoux cuotv daaih. Mbuo mv haih gorngv, mbuo oix zuqc zoux. Mbuo gorngv hnamv fu'jueiv naaic, maaih deix mv zuqc longc baeqc waac gorngv. Mbuo zoux nyei sic fu'jueiv zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo gox deix mv baan, mbuo zieqv duqv nyei fai gorngv domh mienh hnamv mbuo? Mbuo dorh haaix norm dorngx daaih gorngv, mangc haaix norm dorngx cingx daaih mangc duqv cuotv. Yie haaix zanc gorngv, hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv mbuo weic zuqc domh mienh caux mbuo gorngv waac longx nyei. Mbuo buatc ndau mbuo nyei nziaauc doic, buatc mbuo juangc laangz nyei mienh, buatc ndau waac mbuo nyei biauv-hlen nyei mienh, buatc domh mienh hemx ninh mbuo, domh mienh maeqv ninh mbuo, ninh mbuo caux domh mienh yietc laanh yietc norm hmien yiem, mbuo buatc mangc liuz korv-lienh ninh mbuo nyei. Mv baac mbuo nyei domh mienh da'faanh caux mbuo gorngv waac longx nyei, zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac mv kuei mbuo, yaac mv cih mbuo cuotv. Oix zoux haaix nyungc ninh mbuo naaic mbuo. Mv gunv mbuo benx fu'jueiv-mienh, domh mienh yaac mv mangc piex, mv mangc faix mbuo. Ninh mbuo gomv biauv, ninh mbuo yaac naaic mbuo gorngv, oix gaengh huin mingh haaix bung, mbuo nyei gen mbuo oix yiem haaix norm dorngx, gen gaengh oix bun ninh hnangv haaix nor bieqc, se bung yiem mv bung horpc nyei fai, caengx dangx ni, yiem haaix norm dorngx. Domh mienh caux mbuo gorngv deix kuv waac naaic bun cing gorngv domh mienh buatc mbuo benx yietc dauh longc jienv nyei mienh, ninh mbuo cingx daaih naaic. Mbuo yaac mv zeiz gorngv bangc domh mienh hnamv mbuo, naaic mbuo, mbuo ziouc longc nzengc qaqv nyei zoux la'nyauv hoic ninh mbuo, ei mbuo nyei waac zoux, se mv zeiz. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo mv baac mbuo mv longc maanc leiz. Mbuo gorngv longx nyei gorngv, oix yiem norm dorngx, se gorngv zoux duqv nor norm dorngx naaic bun ninh hnangv nor cuotv daaih. Se gorngv mv duqv mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv gorngv domh mienh hnamv mbuo, mbuo yaac mv oix zoux la'nyauv. Hnyangx-dong zoux gong, domh mienh yaac funx jienv mbuo nyei buonc. Ninh mbuo yaac mv zeiz aapv jienv mbuo longc nzengc qaqv zoux, hoic jienv mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv daic, se mv zeiz hnangv nor. Domh mienh bun mbuo zoux gong, mv baac ei mbuo nyei qaqv, ei mbuo nyei banh zeic. Domh mienh yaac mv dorh mbuo mingh beiv ganh dauh, gorngv meih mangc gaax, haaix dauh haaix dauh ndongc naaiv nyei faix, nyiex ga'naaiv naaic zorqv jaa buangv nzengc, nyiex ga'maeqc naaic zorqv jui cipv daaih zietc nzengc, ningx nzengc, gauh hlang ziex dangh ninh nyei m'nqorngv. Meih mangc gaax, haaix dauh haaix dauh wuov, mingh gaeqv zaangh, mingh gaeqv m'ziu, paanx daaih, faaux taux gu'nguaaic nzengc, jiex ndaangc m'nqorngv nzengc. Ndiangx-jaax zungv gauh ndaauv ninh, ga'naaiv aengx gauh ndaauv ndiangx-jaax, gauh hlang ndiangx-jaax. Domh mienh hnangv nor beiv, mv gunv ziex nzunc mbuo ganh nyei hnyouv mauv daaih, mbuo zungv oix zoux daaih hnangv mienh nor, oix zoux henv, oix hnangv mienh nor jaa jienv ga'naaiv, domh mienh zungv mv bun mbuo zoux. Domh mienh gorngv fu'jueiv nyei qaqv, fu'jueiv naaic hlo gaengh dingc, ba'laqc longc qaqv camv jiex ndaangc. Meih ba'laqc nyiex ga'naaiv hniev haic nor, dieh hnoi mingh mv haih hlang. Meih nyanv mingh, haaix zanc yaac gaeqv gaeqv wuov, aiv nyei, faix nyei. Ninh mbuo mv bun mbuo zoux gong kouv jiex ndaangc. Liuz aav dangh zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo yaac laengz jienv gorngv mbuo tengx duqv ninh mbuo camv haic. Naaiv se gorngv mv maaih mbuo tengx nor, ninh mbuo ganh zungv oix zuqc aengx zoux yietc hnoi, zoux yietc aanx nyei gong. Mv gunv mbuo zoux deix hitv deix kuonx, zoux deix mv zeiz za'gengh longc qaqv zoux, mv baac ninh mbuo gorngv mbuo zoux gong hnangv yietc dauh domh mienh nor. Naaiv benx yietc nyungc dongh waac domh mienh ceng mbuo nyei waac zoux bun mbuo haiz mbuo ganh za'gengh jaaix haic. Domh mienh a'hneiv haic mbuo. Weic naaiv nor mbuo mv oix zoux haaix nyungc bun domh mienh nyiemv, bun domh mienh nzauh. Mbuo cuotv wuov naah mbuo yaac mv oix bun mienh zunh mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv mengh waaic. Se gorngv mienh zunh mbuo nyei mengh, zunh taux domh mienh nyei m'normh, domh mienh yaac nzauh, domh mienh yaac baaic hmien. Weic naaiv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih longc haaix nyungc waac caux fu'jueiv gorngv, meih longc haaix nyungc eix leiz caux fu'jueiv nziaauc, fu'jueiv zieqv duqv meih hnamv ninh nyei fai? Mbuo mienh, mbuo mv haih gorngv. Mv gorngv baac mbuo zoux nyei jauv, fu'jueiv zungv oix zuqc hiuv gorngv naaiv se domh mienh hnamv ninh mbuo. Hnamv zinh ndaangc mbuo yaac gorngv jiex, domh mienh gorngv ninh hnamv mbuo, ninh mv longc waac gorngv, mv baac ninh longc ninh zoux nyei sic. Se hnangv haaix nor zoux? Mbuo mingh haaix nzuonx taux biauv, domh mienh mborqv jai daaih zipv mbuo, naaiv ninh mbuox gorngv ninh mbuo hnamv meih. Domh mienh hiuv duqv mbuo oix nzuonx biauv fai mbuo taux biauv aqv. Ninh mbuo liouh jienv nyei ga'maeqc lunx, ga'maeqc mbiutc, ninh mbuo mingh maeqv daaih, wuonh daaih bun mbuo nyanc. Mbuo yietv taux biauv liuz, naaic muonz ninh mbuo ziouc zorqv hnaangx-mbiutc ziemx jienv, njang hnoi ninh mbuo ziouc zong njuov zong bun meih nyanc. Fai da'faanh ninh mbuo hiuv duqv meih oix nyanc njuov guei, nyanc njuov ndaauv, ninh mbuo zungv oix beu njuov zoux daaih bun meih nyanc. Ninh mbuo hiuv duqv oix nyanc laic-sui, oix nyanc waac la'baac ndoih caux laic-sui nomv daaih, ninh mbuo zungv liouh jienv nomv bun meih nyanc. Ninh mbuo hiuv duqv meih taux biauv, meih oix nyanc haaix nyungc, ninh mbuo liouh jienv wuov nyungc ga'naaiv bun meih nyanc. Naaiv mbuo zieqv duqv nyei fai gorngv domh mienh hnamv mbuo? Mv zuqc zanc-zanc longc nzuih gorngv, mv baac zoux cuotv nyei sic, domh mienh gengh zoux ziex nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo hnamv haic mbuo. Mbuo heuc fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor heuc ninh mbuo? Hnangv mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh, mbuo maaih m'yietv, m'naaiv, m'faam, m'yienc, m'jouh. Domh mienh heuc mbuo ziangh hoc, ei jienv mbuo nyei mbuox heuc nyei fai? Fai domh mienh ganh cuotv norm mbuox? Domh mienh cuotv mbuox bun mbuo naaic ninh maaih i nyungc. Da'yietv nyungc benx longx nyei. Mv gunv mbuo nyei mbuox heuc m'yietv, mv baac ninh mv heuc m'yietv. Maaih deix ninh mbuo heuc mbuo zoux aa guv, heuc mbuo zoux aa ngaaz. Maaih deix m'gux hnamv gauh guaax fun, liemh mbuox ninh zungv mv heuc. Ninh ganh heuc norm mbuoqc-hnamv, cuotv norm mbuoqc-hnamv daaih ninh ganh heuc, heuc mv nyei gu'nguaaz, heuc aa ngaaz, heuc aa guv. Naaiv se domh mienh cuotv norm mbuoqc-hnamv daaih heuc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo la'guaih cuotv mbuox bun fu'jueiv, heuc daaih mv benx muangx, heuc janx-ong aiv, heuc ga'naaiv-mbaapv, heuc m'zing njaatc, heuc ga'naaiv-nquaqv. Aengx maaih ziex nyungc mbuox dongh waac benx mbuoqc-doqc. Mv gunv mbuo gorngv naaic la'guaih heuc a'nziaauc, mv baac mbuox yaac haih zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv domh mienh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv dungx douh mbuo ganh. Oix gorngv nyei mbuo ziouc gorngv, mbuo zuqc mangc gaax mbuo hnangv haaix nor heuc, hnangv haaix nor zoux, fu'jueiv cingx daaih haih zieqv duqv gorngv mbuo hnamv haic ninh mbuo. Mbuo jangx duqv nyei orqc gorngv maiv maaih haaix nyungc hingh jiex hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic haih hingh jiex nyungc-nyungc, hingh jiex mbuo zoux dorngc nyei jauv, hingh jiex mienh oix zoux waaic sic. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh hnamv mbuo, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei ngaengc mv baac ninh ziouc haih mau daaih. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei cunv, ndongc haaix nyei waaic, mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv mbuo, mbuo ziouc za'gengh oix zoux kuv mienh, oix zoux kuv dorn kuv jueiv. Mbuo ganh, domh mienh hnangv haaix nor dorh mbuo hlo daaih. Liuz ih zanc mbuo dorh fu'jueiv, mbuo dorh gu'nguaaz-fun, mbuo oix hnangv haaix nor dorh ninh mbuo? Naaiv yiem mbuo ganh dingc, yiem mbuo ganh hiuv. Mbuo naaic mv zeiz gorngv yiem ziouc la'guaih haih maaih dauh mienh daaih caux mbuo yiem. Ziouv bun dauh gu'nguaaz mbuo daaih, naaiv gengh benx lengc jeiv haic nyei. Yietc dauh fu'jueiv yiem mbuo nyei biauv cuotv seix daaih faix nyei, mbuo ganh hlorpv jienv, hlorpv taux ninh hlo daaih. Mv dauh fu'jueiv, mbuo mv daan bun ninh nyanc lai-hnaangx, bun ninh hopv wuom, ninh oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei en, bangc Ziouv nyei nziaaux, bangc mbiungc-wuom, bangc Ziouv nyei nyutc hlo daaih. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh waac haih zoux bun ninh beuv liuz haih hlo daaih se benx mbuo hnamv ninh nyei hnyouv. Mbuo maaih hnyouv hnamv ninh, ninh ziouc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh. Se gorngv ninh zieqv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh hnamv haic ninh, ninh ziouc haih bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo se hnangv haaix nor hnamv. Se gorngv mbuo domh mienh zoux bun fu'jueiv zieqv mv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, hnangv naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, ndongc haaix gorngv yaac mv bieqc fu'jueiv nyei hnyouv, mv bieqc ninh mbuo nyei normh. Gorngv ndongc haaix mbuo yaac buatc hnangv ndau waac wuom jiex aapv diqc daanx, ninh mv haih saamx bieqc hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv duqv zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei nzuih mv dingh liouh nyei gorngv, ninh mbuo muangx haiz se benx yietc nyungc la'huotv haic nyei waac, benx waac la'ngopv, benx gorngv-baeqc nyei waac. Meih mbuo ganh hnangv nor nor, cingv ninh mbuo mv baac mv oix sienx mbuo dauh Ziouv. Mbuo hnangv haaix nor kuinx ninh mbuo yaac hnyouv mv mau, weic zuqc ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc liuz zoux bun ninh mbuo haiz gaux mi'aqv, zoux bun ninh mbuo youx mi'aqv, ninh mbuo ngunc mi'aqv, ninh mbuo maiv eix aqv. Weic naaiv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Yaac mv daan fu'jueiv, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo i hmuangv mbuo yaac zuqc zoux bun wuov laanh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo taaih ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, se hnangv mbuo haac ga'naaiv-nyim nor, mbuo mv dungx nzauh heix gorngv mbuo ganh hnangv nor zoux liuz dangh mbuo ganh ndortv buonv. Haaix nyungc yaac kuei zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo zuangx haaix nyungc njiec, dieh hnoi mbuo siou wuov nyungc. Se gorngv meih hnangv naaic hnamv ninh, fu'jueiv zungv oix hnamv meih. Mbuo nyei hmuangv doic meih longc hnyouv nyei goux, longc hnyouv nyei benx yietc dauh kuv maa, benx yietc dauh kuv dorc, benx yietc dauh kuv jueiv, dongh haaix mienh zungv oix zieqv duqv. Mbuo mv dungx hnamv gau fu'jueiv mv baac mv zoux yietc nyungc cuotv daaih bun fu'jueiv zieqv duqv. Meih ndongc haaix hnamv ninh, fu'jueiv zungv zieqv mv duqv yietc dangh gorngv meih hnamv ninh, hnamv ninh haaix norm dorngx. Weic zuqc hnoi-hnoi buatc mbuo ngopv ninh, hnoi-hnoi buatc mbuo maaih waac hemx ninh, zoux deix haaix nyungc mbuo yaac mv maaih kuv waac, mv maaih yietc joux caux ninh gorngv longx nyei. Zanc-zanc kungx maaih la'ngopv nyei waac, kungx maaih hemx, maaih maeqv ninh, dorh ninh beiv dauh beiv wuov dauh. Beiv taux bun ninh haiz ninh ganh mv zic haaix nyungc zinh, mv zic haaix nyungc dongh aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo ganh hnamv gaax wuov dauh fu'jueiv, Nqa'haav hingv ninh hnangv deix nor haih ziangh mingh wuov douz. Mbuo mienh naaic da'faanh mbuo hnamv daaih mv maaih haaix dauh hnamv mbuo, mbuo ziouc mv oix ziangh. Mbuo ziangh mv baac mbuo oix la'guaih zoux. Ninh mbuo liepc hnyouv oix zoux ziex nzunc kuv mienh, mv baac laaix mbuo gorngv nyei waac zoux bun ninh mv benx jiex siang-gorn, mv benx deix aengx zoux nzunc mienh. Weic naaiv nor, ziex nzunc mbuo hemx gau ninh mbuo, ninh mbuo qiex jiez daaih, noic mv duqv gauh qiex cuotv nor, ninh mbuo daaih hnamv aqv. Meih gorngv duqv yie ndongc naaic nyei doqc, meih hemx duqv yie ndongc naaic nyei mv benx. Hnangv nor oix waaic se waaic taux ndoqv, waaic taux daauh, waaic taux bun ninh mv maaih haaix dauh ndongc yie waaic aqv. Yie gengh ndongc naaic nyei mv benx nyei aqv. Mv zuqc gorngv haaix nyungc camv aqv. Yie oix zoux waaic bun mbuo mangc gaax gorngv mienh waaic mienh zoux nyei sic hnangv haaix nor. Ziex nzunc fu'jueiv zoux naaic ninh mv baac mv zeiz gorngv oix zoux, mv baac ninh zoux baamz mbuo, zoux ziqv mbuo, zoux daaih oix bun mbuo hinc mbuo nyei hnamv bun ninh zieqv duqv, bun ninh haih nanv duqv zuqc gorngv mbuo domh mienh za'gengh ndongc haaix hnamv ninh. Hnangv naaic fu'jueiv oix zuqc zieqv duqv gorngv domh mienh hnamv ninh. Mv gunv nzunc baav se gorngv maaih dauh mv muangx waac fai zoux mv ziangh horngh, mbuo haih baav, mv baac mbuo baav naaic mbuo gorngv longx nyei. Liuz nor ninh mbuo ganh muoz-doic haih gorngv a'nziaauc nyei gorngv, Hov, meih zoux mv ziangh horngh maah! Aa maa mv longc meih loh. Mv baac ninh mbuo hiuv nyei gorngv aa maa hnamv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx zorqv mbuo nyei hnamv bingx duqv ndo jiex ndaangc, bingx jienv gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx, zuov taux fu'jueiv mv caux mbuo yiem, zuov taux mbuo ganh nyei maengc yaac mv haih yiem aqv. Taux nqa'haav laai mbuo cingx daaih zoux bun fu'jueiv hiuv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv nor naaic jiex daaih nyei ziangh hoc ndongc haaix nyei lauh aqv, dongh wuov mbuo hoic jienv ninh nyei maengc ndongc naaiv nyei lauh. Ninh nyei hnyouv haaix zanc yaac mun, weic zuqc ninh hnamv gorngv domh mienh mv hnamv ninh. Ninh laaic zoux gorngv mbuo nzorng ninh, mbuo mv oix longc ninh, caux bouc maaih ninh daaih hnangv. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv caux bouc maaih ndaangc fai, fai jiex jauv la'guaih hnamv doic la'guaih dorngc maaih daaih fai, fai aeqv, mbuo hlorpv muoz-doic nyei gu'nguaaz daaih zoux mbuo nyei fu'jueiv buonc. Hnangv deix nor yaac zeiz. Fu'jueiv oix zuqc maaih mienh hnamv ninh weic yungz ninh nyei maengc, yungz ninh nyei hnyouv. Hnamv mienh mv diuc hnyouv, mv gunv domh mienh fai fu'jueiv, dauh dauh mienh qiemx zuqc. Mv zeiz ziangh norm lungh ndiev mienh oix zuqc gaengh jienv ninh hnamv, mv baac zuqc zuqc ninh nyei diex maac oix zuqc hnamv ninh. Aengx jiex daaih ninh nyei sin-hlen nyei mienh, ninh nyei ong-gux, muoz-doic dongh juangc jienv biauv yiem nyei mienh aengx hnamv ninh. Mv baac dongh yiem fatv jiex mbuo zieqv duqv, mbuo haih hiuv duqv gorngv dauh mienh hnamv mbuo, se mbuo ganh nyei domh mienh. Hnangv naaic mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc zoux bun ninh hiuv. Gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei gong, mbuo fu-sux nyei jauv, nyungc-nyungc naaiv biux mengh taux mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo. Fu'jueiv benx mbuo domh mienh nyei mba'nziu gorn. Fu'jueiv benx mbuo nyei ziangh maengc. Fu'jueiv benx mbuo nyei qaqv. Se gorngv mbuo mv maaih ninh mbuo tengx mbuo, mv maaih ninh mbuo tengx dengv jienv, nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux naaiv se zoux cuotv haaix nyungc. Weic haaix diuc yie zuqc longc qaqv nyei zoux? Weic haaix diuc yie zuqc longc qaqv nyei ndongc naaiv nyei kouv? Mv gunv mbuo gorngv maaih fu'jueiv kouv, maaih fu'jueiv kouv caux mv maaih fu'jueiv nyei kouv aengx ganh nyungc. Mbuo mv zeiz maaih fu'jueiv liuz mbuo kouv hnangv. Mv maaih fu'jueiv nyei mienh ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei kouv. Hnangv mbuo gorngv nor orqc, mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo jiemc ga'naaiv nor mbuo kouv. Butv-zoih mienh yaac maaih ninh mbuo nyei kouv, maaih ninh mbuo youh nzauh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ndaamv oix zuqc ndaam. Mbuo nyei ndaamv se benx haaix nyungc? Mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh se maaih yietc nyungc gong, mbuo oix zuqc dorh, oix zuqc goux, oix zuqc biux mengh Ziouv nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih bun fu'jueiv zieqv duqv. Haaix zanc mbuo hlorpv jiex fu'jueiv daaih, bun fu'jueiv muangx haiz mbuo nyei mba'nziu dongz, muangx haiz mbuo gorngv nyei waac-sapv, muangx haiz mbuo tengx ninh daux gaux nyei waac, muangx haiz mbuo baaux nzung ceng Ziouv nyei waac, muangx haiz mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac bun ninh muangx, mbuo nyei fu'jueiv ziouc haih maaih hnyouv suonc, maaih hnyouv dingc nyei, liuz yaac maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv fu'jueiv mv muangx mbuo domh mienh, yaac mv mbuoqc mbuo domh mienh, mv taaih mbuo domh mienh nor, aengx bun ninh mingh muangx Ziouv, mbuoqc Ziouv naaic ninh aqc duqv zoux. Hnangv naaic mbuo mangc gaax yietc buonc caux yietc buonc mienh, fu'jueiv se hnangv haaix nor, naaiv se yiem mbuo biauv zong cuotv daaih. Se gorngv domh mienh maiv nangc caux fu'jueiv gorngv waac, M'dauh fu'jueiv naaic ninh yaac mv nangc oix gorngv waac. Liuz heuc ninh daux gaux, ninh yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux, weic zuqc daux gaux se benx mbuo caux Ziouv gorngv waac. Hnangv naaic se gorngv domh mienh zanc-zanc jienh caux fu'jueiv gorngv, gorngv waac-biangh waac-biouv, gorngv waac-hnamv, waac-gaam, waac-nzaaih, fu'jueiv caux Tin-Hungh yaac maaih waac gorngv. Mv baac se gorngv domh mienh ziangh hnoi gapv gapv nyei, yietc joux waac yaac mv caux fu'jueiv gorngv. Fu'jueiv gorngv nyei mbuo gorngv heuc fu'jueiv mv dungx ko lo, mv dungx gorngv, la'huotv haic. Mv dungx gorngv, oix muangx. Dungx ko lo, mv maaih hnyouv mueiz. Fu'jueiv oix gorngv mbuo yaac heuc fu'jueiv mv dungx ko lo. Mbuo ganh mbuo yaac mv gorngv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, fu'jueiv yaac mv oix daux gaux, yaac mv oix caux Ziouv gorngv waac. Ninh nza'heix gorngv lauh aav dangh Tin-Hungh youx, gorngv daaih aav dangh Ziouv heuc ninh mv dungx ko lo. Weic zuqc fu'jueiv mv maaih haaix nyungc haih dorh mingh beiv Tin-Hungh, cuotv liuz zorqv mbuo domh mienh mingh beiv. Weic zuqc Ging-Sou yaac zanc-zanc gorngv orqc, gorngv lungh zaangc Diex, Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, yaac benx mbuo nyei Maa, yaac benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv fu'jueiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh se yiem domh mienh dorh ninh, yiem domh mienh njaaux ninh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz bun mbuo haih biux mengh mbuo nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, cuotv daaih bun fu'jueiv zieqv duqv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.